السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا البودكاست جديد. Le sujet ديال اليوم: les quatre étapes de l'apprentissage et l'acquisition d'une compétence. فاش غادي ينفعنا هاد les méthodes اولا هاد les étapes؟ غادي يقدروا ينفعونا في le milieu scolaire، غادي ينفعونا في ال milieu professionnel، وغادي ينفعونا également في la vie de tous les jours، في الحوايج qu'on fait، في les compétences اللي كنحتاجو pour affronter la vie, pour affronter la société et pour affronter le quotidien. Bien. Alors les étapes هما هادو. La première étape, c'est inconsciemment incompétent. Deuxième étape, c'est consciemment incompétent. La troisième, consciemment compétent. La quatrième, inconsciemment compétent. On va expliquer tout ça بطريقة سهلة جدا. Et je vais prendre l'exemple de Sogan. Hein? فاش كنكون صغير كنكون inconsciemment incompétent, je ne sais pas que je ne sais pas. فاش كنكون صغير ما كنطرحش على راسي التساؤل او السؤال واش انا كنعرف نسوق. فاش كنبدا كنكبر واحد شويه كنجي كنبغي نسوق الطوموبيل وكنلقى راسي بانه انا la compétence ديال السوقان ما عنديش، je sais que je le sais pas. من بعد la deuxième étape كنطلع une troisième étape، هي فاش كنمشيو l'auto-école باش نتعلموا السوقان. فاش كنتعلموا السوقان كنمشيو كنقراو، كيوريونا، كنقبطوا ال permis ديالنا. Une fois كنقبطوا ال permis ديالنا كنولي je sais que je sais, je suis consciemment compétent. فاش كنسوق d'une façon consciente، كنهز الساروت، كنعرف فين غادي نخشي الساروت، كيفاش ندير la marche, pas mort, l'embrayage, l'accélérateur, et cetera, et cetera, je dois faire attention, et cetera. مع مرور الوقت ديال السوغان كندوز la quatrième étape، هي je ne sais pas que je sais. كتولي inconsciemment compétent، كتولي كتسوق بلا conscient. يعني فاش كتطلع للطوموبيل ما كتوليش كتفكر فين هو الساروت، فين هو l'embrayage. كتطلع et انت كتفكر في 70,000 حاجه، et vu que la compétence elle est devenue inconsciente, le corps ديالك كيدير كلشي وكيتادابتا مع كلشي. Mais la plupart ديال الناس فاش كيوصلوا هاد l'étape ديال inconsciemment compétent, ils s'arrêtent et c'est là où le problème, parce que une compétence كيخصني ديما نعاود نرجع le premier point اللي هو inconsciemment incompétent. Toujours ب l'exemple ديال السوغان غادي نحاول نفسرها. الا شفنا هاد la dame، هاد la dame كتسوق مزيان à tel point que قادره تهضر في التليفون وهزه قهوه في يديها وكتسوق بصبيع صغير. Pour elle, il croit qu'il est compétente. كتسوق، كطير في السوقان. Bien, mais حنا فاش كنمشيو نتعلموا في l'auto-école كيقولوا لنا بانه c'est un véhicule، كاين ال côté technique ديال السوقان، ولكن هاد الطوموبيل راه كاينه في واحد l'environnement، وهاد l'environnement عنده واحد القانون، وهذا القانون هو اللي كنسميوه قانون السير. هاد السيده elle est inconsciemment incompétente par rapport للسوقان. راه كتعرف تسوق ال véhicule، ولكن ال véhicule قلنا كاين في واحد l'environnement وما كتحترمش القانون. الا جيتي تهضر معاها وتقول لها ودي راك ما كتعرفش تسوقي، تقول لك انت حمق، انا صافي ملي كانت عندي 16 عام وانا كنسوق، انا دابا عندي 30 عام، صافي 14 انا كنسوق. Mais cela veut rien dire. وهاد السيده شكون هو اللي حابسها؟ هاد ال proverbe qui illustre مزيان, c'est que nous pensons déjà connaître, les choses que nous pensons déjà connaître هما اللي كيحبسونا، qui nous empêchent souvent d'apprendre. دابا هاد السيده pour elle, la compétence ديال السوغان il est في l'inconscient, il est inconsciemment compétent. Une fois il est inconsciemment compétent كتقول لك انا كنعرف نسوق، alors que non. كيخصها تجي ودير ال réflexe وتقول اودي السوقان c'est pas juste نعرف utiliser le véhicule, mais en même temps هو نحترم القانون. Une fois كدير هاد la réflexion كطيح في la deuxième étape، كتولي consciemment incompétente, il sait que هي ما كتحترمش القانون وراه ما كتعرفش تسوق مزيان. من بعد كتولي كدير un effort، كتهضر moins في التليفون، كتحاول دير la ceinture، كتحاول تحترم القانون. Une fois كتبدا كدير هادشي يوميا يوميا كدوز هاد la compétence la quatrième étape اللي هي كتولي عندها في l'inconscient شي حاجه بديهيه جدا تحترم القانون. Mais toujours, il faut pas s'arrêter là. كيخصك ديما تعاود ترجع وتقول par rapport مثلا la compétence ديال السوغان، واش تعلمت كلشي ولا باقي ناقصني شي حوايج؟ هاد la réflexion هي اللي كتخلينا. Par rapport les compétences ديالنا في حياتنا اليوميه، ما نوقفوش، ما يكونش راسنا قاصح، نزيدو لقدام، نتعلموا. À chaque fois je fais un feedback، à chaque fois فاش كنقول انا راني عرفت، راه je maîtrise، نعاود نرجع marche arrière واحد شوية وبعين محايدة ونقول واش انا فعلا عرفت كل شيء ولا باقي شي حوايج كيخصني نزيد نتعلمهم. Je vais donner l'exemple par exemple par les compétences dans un milieu professionnel. نقدر نتلاقى مع un commercial، ça fait 20 ans هو كيدير هذا le métier. الا سولتيه وقلتي ليه مثلا يلا on va faire une formation en termes de technique de com ولا en termes de technique de vente، اش غادي يقول لنا؟ انا 20 عام وانا كنبيع، انا ما عندي حتى شي واحد ما يوريني. ولكن في هاد 20 عام راه طراو حوايج جداد، راه كانوا des actualités، راه ال marché a changé، راه العقل ديال ال client a changé. Est-ce que انت فعلا tu es compétent par rapport les techniques de com، par rapport les techniques de vente، او لا راه باقي كيخصك تتعلم شي حوايج؟ و même نقولوا معلمهم، واش معلمهم بطريقة صحيحه ولا معلمهم بطريقة غلطه اللي tu dois rectifier juste شي حوايج صغار؟ هذا هو اللي باش، هادو هما الحوايج اللي كيخصنا نديرو باش ما يكونش راسنا قاصح ونقولوا لا انا راه عرفت. انا راه ما عمرني كنعرف كلشي دقه واحدة ولا كنعرف كلشي مزيان. Il y a toujours، on peut toujours faire mieux. يمكن ديما نديرو احسن ونتعلموا احسن. L'objectif ديال البودكاست، الا بغيت تدي معاك شي حاجة اليوم، بغيتك تدي معاك هذا ال proverbe اللي كيقول: Le plus grand voyageur n'est pas celui qui a fait 10 fois le tour du monde, mais celui qui a fait une seule fois le tour de lui-même. Je vous invite vivement. كنطلب منكم باش تجيو تجلس مع راسك وغادي تجيب واحد الدورة لداخل. جيب دوره par rapport les compétences اللي تعلمتي au milieu scolaire، par rapport les compétences professionnelles، par rapport les compétences في حياتك اليوميه، سواء مع عائلتك، سواء في السوق، سواء في اي حاجة كدير، وقول واش هاد les compétences اللي انا كنقول بانهم عندي، واش انا je les maîtrise ولا باقي نقدر ندير احسن؟ وكون متيقن بانه ديما غادي تلقى بانه tu peux faire mieux. كيخصك غير تحل دماغك وما تكوانسيش وتقدر تتعلم ديما حوايج جداد. J'espère que le podcast ديال اليوم كان intéressant et merci de partager et à très bientôt ان شاء الله.